Solomon La a lian 5. Tangval. It luat ka lawmnu aw, ka huan sung hong tung zo ing. Ka paknamtuite ka kaikhawm hi. Ka khuaizu le ka khuailuzu ka ne a, ka lenggahzu le ka bawngnawite ka dawn hi. Nungakte. Nungak le tangval aw, na lungkim pikpek dongun ne-in dawnin nuamsa un. Dawng lina. Nungak. Ka luphangin ka lungsim ihmu lo a, ka ngaihno in ka kong hong kiuh ka za hi. Tangval. It luat ngaihno, ka lungtup aw, kei hong tumsak in. Ka lutungah daingo kia a, meizunin ka sam kawtsak hi. Nungak. Ka puante suah khin zo ing. Ka puante silh kik ding ka hi hiam? Ka khete sil khin zo ing, ninsak kik ding ka hi hiam? Ka ngaihno in kongkhak hong len khin napi hong taisan kik hi. Ka ngaihno tumsak dingin ka kithawi a, ka khutte miral paknamtui tawh ka zut a, ka khutmete miral paknamtui ka nuh a, kong a hong dingin a honna ka len hi. Ka ngaihno a lutsak dingin kong ka hon a, amah na taikhia khin ta hi. Amah a taikhiat manin ka dah lua a, amah ka zon hangin ka mu kei a, amah ka sap hangin hong dawng lo hi. Khuasung a cing mite tawh ka kituak a, kei hong satin hong liamsak uh a, kulhzanga a kilehden khuacingte in ka puantung silh hawkkhia uh hi. Kong thum hi, Jerusalem nungakte aw, ka ngaihno na muh uh leh lungzuangin ka sihdekna na gensak un. Nungakte. Nungak laka a hoih pen aw, na ngaihno a bangci hiam hong gen dih in. Tua bangin kong gen liang ding uh bangzahtakin lamdang ahi hiam? Nungak. Ka ngaihno a melhoih a, a thahat hi. Mi 10000 lakah tehpih ding dang om lo hi. A sam sau in kil thiuhtheuh a, a sam hoih in vom dikdek hi. Kham sangin zong deihhuai zaw hi. A mittangte ahih leh tui siang phuan lakah a kisil siang kiuhkeuh, lui tui luang gei-a a om vahuite tawh kibang hi. A biangte pen paknamtui a dimin a kithun thawlsan kiuhkeuh tawh a kibang hi. A mukte pen miral paknamtui tawh a kidim unokpak tawh kibang hi. A khutte etlawmin hilin liana suang manpha a kiphut zungbuhte a bulh hi. A pumpi pen suang manpha a kiphut dimdiam saihapak tawh kibang hi. A khete pen kham citak a kiphut dimdiamna suang ngokhuamte tawh kibang a, ama duang pen Lebanon mualsang tamtak kung hoih bangin thupi suah mahmah hi. A kampaute khum zungzung a, a vekin deih loh ding khat zong om lo hi. Ka ngaihno hih bangteng hi, Jerusalem nungakte aw.